Kɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2022 ciɛ tekɛ rɛy nhial mi ci pɛn kä Bor, Jɔŋlei, South Sudan. Kɛ naath diaal tin kɔn tin jäl kɛ rɛy rɛy nhial nɛy ti cuɔp kɛ 12 cikɛ kɛn kɛn diaal thilɛ ram mi ci buɔt ciɛ jek. Gee da̱ŋ rɛw tin gɛr rɛy nhial thilɛ mi cikɛ jek. Ɛŋu mi pɛn rɛy nhial kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan? Ci rɛy nhial ti ŋuan kɛn cikɛ pɛn kɛ guam ci wä. Derɛ kula wä kui̱c kɛn gɛr kiɛ rɛy nhial ci dɔŋ ni kɛn. Ŋu mi ci naath thiek kɛ jɛ kumɛ South Sudan lät ni ŋu mi ci kɛn go̱r bikɛ rɛy nhial ti gɔw ti ci pɛn kɛ kɔk. Kɛ mi kɛ naath kɔc kɛ gɛr ɔni ce̱tkɛ gua̱thɛ danɛ nyuur rɛy nhial kiɛ gua̱thɛ danɛ jɛ rɔɔdɛ. Mi jɛn gua̱thɛ danɛ tuɔɔk riɛk thi̱n kɛnɛ tɔ dee kɛ nyɔk loc gua̱th ŋi̱i̱ckä. Kɔn tëk bumɛ lo̱ŋ ɛn wä bi naw kɛ lia̱a̱ kä ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö to̱ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. Go̱r jɛ ɣöö to̱ ɛn kumɛ South Sudan dee riɛk danɛ tuɔɔk kɛ kui̱ rɛy nhial kiɛ tin kɔn a kɛ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan kɛn kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ mɛn ruɔ̱n ëë ci wä. Cɛ tek nɛy ti ŋuan ti ci pɛn ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɣöö to̱ tëk mi bɛc bɛc kä tëk bum. Go̱r jɛ ɣöö to̱ dee tëk naath dee jɛ gaŋ kä dee jɛ gaŋ dee jɛ gaŋ kɛ ɣöö to̱ dee mi cɔal assurance kɛ ɣöö to̱ ɛ rɛy nhial ɛmɔ ɛ mi ci dɔŋ kiɛ mi pay kɔk kiɛ jɛ di̱t dee jɛ ŋa̱c. Ɛn tämɛ la raan cua jiɛɛn bɛ rɔɔdɛ kök rɛy nhial bi naath bɛ jal kä jɛ kä run bɔp mi jiɛk. Tämɛ tëk naath bɛ cu wee jiɛk ɛnɔn dee jɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ di ba jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bum bɛ rɛy nhial ti gɔ̱n kɛn bɛ kɛ kɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn danɛ tuɔɔk. Ɛ rɛy nhial dan ɛn ci pɛn kä Bor kɛ cäŋ 24 ruɔ̱n 2022 kä jɛn pay rɛw ɛmɛ. Nyuuth jɛ ɣöö to̱ kɛn a ti kɔn tin gɛr kɛ rɛy nhial ri̱wdiɛn kɛn kɛn ɣöö dee rɛy nhial dee rɛ nyuur dee kɛn kɛn ŋa̱c. Kɛ ɣöö rɛy nhial dee tin kɔn tin pɛn ci kɛn pɛn rɛy ruɔ̱m kɛn la kɛn yua pɛn gua̱thɛ danɛ nyuur rɛy nhial. Mi nyuuth ɣöö dee ti riɛk ɣöö to̱ dee rɛy nhial dee jɛ nyuur dee tëëkɛ riɛk. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö to̱ ba jɛ rialikä kumɛ South Sudan. Ya tekɛ mal.